Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muntú cúde arekkán voice clip fúnaiyum. Añárar ziba niki Hácim bái asé, Hácim báiyor kessú íbar bout deri ór, añár channel olla voice ókkol dedde. Tóile íbar acáriya furaiyum koumor muntú, ar íbar voice iínoré házot bicí lage de endilla voice ókkol hoó. Tóile íbaye íbar voice iín añí ekkána gorí añár koumoré fúnai saiyum, ar añár koumottúno gom lagibó, añáttuno gom lagibó. Tóile íbar voice ín, voice án, íbar hotágin añára fottíek zone fúniyoré amol goillé añára kessú faida gorí faiyum. Acá gorí fottíek voice án onora fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Right Muhammad asó de báiyain murubbi hozorot ókkol. Acá gorí modde Allah beggúnore bála raikké. Ó, yián to añárar bicí báiyain mocora ókkol goijjé, cúkuriya fúinni. Báiyain, sinta gorí diriya. Aziya 2012 ttú edi híkka bad diyaré 9 October lóti 5 August ore ze mabala ún óiye, mabala ínor mazé zedún maincé koumoré mana goijjé, hédun zodi se zibá koumolla buli zol goliyaré mehénnot gorér, cáyed híbar fokké zodi se añára kessú ze fottún diloré kúliyaré modot goittám, kessú añára dekí faittám mala héndilla lager. Kiyólla hoilé 5 August dóriyaré maincóre ze kesímor ze ziyántu fare yíantu buzái ekkán ettefakor cokol óibolla. No ettefak ói faijjé, no ettefak óibolla diyé. Koumoré bana divide gorár mazé expert ói giyói ziín cíkkito manúic duniya agamata duñrer. E manúiccúne no koumoré ettefak gorí faijjé, no koumoré bidec no zaiyó, tuáñra yían mazé táko, tuáñralla añára endilla goijjúm, héen hoi no bair decór maincé ekkán ummid dilai faijjé. Ó báiyain, añí last hotá yián hoitó saidde, kiyólla añí zeddúr fari héddur goijjílam de héçe bútore, ebonor mazé añí mana gorí de, yar age yó kenná kenná goijjílam Cáker boro báiyoré, yó mana gorí de, Allar waste tuáñra zodi faillé koumoré ar mana no goijjó báiyain, tuáñra añárar mana no manibó de. Koum ibá endilla gumra ói giyé de, zendilla gumra óile hoibar moton nái, kiyólla buzár maincóre, buzái fare de maincóre, ar buzáiyore fúnibo de maincóre eto gorí buzá no fore aziya 5-6 bosór. Te añára no buzí de bicí deri lóti óibo aziyol. Te añára zodi bicí deri lóti uggúa koum sá hésto fai baade zodi se duniyai añárar ekkán genocide declare goijjé, héçe foijjonto añára zodi uggúa unity cokolor mazé ai no fari, ar duniyair mazé dec bidecor mazé gúredde uggúa adanattú adanar dorodar maincó foijjonto koumoré mana goredde tuáñra bidec hoóde zaga anot no aiccó. Bolke faille añára dó ki gorí diháibolla kucíc gorír, hótbul oton nisful iman, yíanor mazé aibólla. Cáyed koume ki hoó, tuáñra zai faijjó de ítalla añáráre maná goródde, tuáñrar femili ókkol, tuáñrar bou fuain ókkol cúndor gorí háñzor, finor, añáráre ke zaito nodór, aró gumra hotá hoi boi táke. Te ítalla hoóidde mor báiyain, tuáñra faille ar koumoré maná nogoijjó né. Ze zikká fare íkka mori zoggói né, kiyólla añáráttu otón háriye óigiyoi de. Otón sinile, duniyair mazé insánor zindigi goródde hín sinile, añctho áitte adde, no áitte doc áitte uggúa kamarar mazé no soiddó bor gór bani sairó dhákottú háñc lama foredde héndilla gór, no kula de zaga, 12 zon, 13 zon táile ek femilir mazé ekkán rumor mazé Uggúa bou aníle zendilla fuaré sira gorí uggúa kamará diya foré, héndilla uggúa kamarár mazé femili thiya táa foré. Háya de forda hoóde yián ekkán imanor ongcó. Buijjó né? Añárattú háya forda giyói de hodún kom. Tóile añára bála de hóraforé decide gorí no fari de uggúa kom. Haré buzáiyeré, haré buzái, tuáñre buzái, zintigi buzái faribó de, koum ibá buzíbo de, hé dorozar mazé no foóñse. Hítalla ainde tuáñra manúic uggúa zudi Bangladecór kempór mazé nizor koum mori zargói bóle ek gilas faní dile ibá basibó bóle en hoilé yó tuáñra taawun no goríba. Buzí faijjó né? Zettóran goittó mone hoó, héttoran zibáye niki nizor hókolla, hók túar, híbaré goró, híballa mato, koumolla no matiyó. Bas, kiyólla ziñe zeddúr dekír, héddur loiyaré koum ibáye 99% foijjonto maincé decór ummid hárai félaiye. Toi maincóttu acá yián óibo de decór mazé ar zai no faijjum, yiántu honomikká añára zaibólla kucíc goijjum. Kiyólla añárar bútore Hotbul Oton Nisful Iman hoódde iman ziyán nái háitte de dec, yián ekkán imanor ek dók enkor. Añárattú fúl iman nái de ítalla añára oton no siní de. Fúl iman zodi táito, añára oton sinítam. Añárattú lóti óile aziya 44 bosór ói giyói, 2022 sal ibá guzori giyói. Tóile onora buzíso, añára bicí deri laif añára ki gorí félai? Kemp o rifúzir bíkka iyáre haçai félai. Tóile añára zehén gumra ói giyói. Hálali geza añárar bútore nái. Hálali hotá fúna añárar bútore nái. Ei hísafe mor báiyain, cáyod añára zedún manúic baáir dece así, manúic íno zodi dil kúliyaré nizor koumolla zendilla mater, héndilla dil kúliyaré zibáye hók tuar híbaré zodi uzafi ape kuni goittám, cáyod añárar koum kessú dekíyaré kessú zomiyot táito, héndilla yó hoitó mone hoór. Ehón koumoré bana buzá de, koumottú ekkán miyolón cá hoóde ziníccán, céccá yun cá hoóde ziníccán, honó forkóttu, honó torfóttu no far. Hé hísafe koume nizor laiforé honnót zaile thík óibo de, yiáno tuar. Kiyólla nizor bútore fuzzéndore zodi bafmaye nakodori goródde óite gile feçor fuzzí foijjonto thikai no fare góror mazé, baire biyailla ói zagói. Hé hísafe añárar bútore uggúa endilla lidar nái de, zendilla Bangladecór 71 salor mazé Bongobondú Cék Mujibur Rohmane zeén abas dil, héen ekottor óiyaré abas uggúa de de, zendilla rokto zehón disi, rokto aró dimu hoiyé de, héndilla uggúa lidar añárar muúntu giyói de zobanar mazé aái no fare, ehóno soli zargói de zobanar mazé yó no aiyér. Hé hísafe koume ummid hoóde ziníccán hárai félaiye báiyain. Toi mor hotáttu tuáñra zodi golot óile yó maf gorí diyó, hotár alfasóttu ki hoitó saidde yián ekká thani kúnci buzíyo. Hé hísafe koumot zodi cé dhaibar thík no tákile koum íba honódin ucúr mazé no aiyé. Ar tuñí aññí zeto gorí buzáiyum buzái, koumor akol loiyaré nizor akol zodi cé nizoré dhisais gorí no faredde óite gile, fura Ruáingga zodi cé íbar buz dile, buz yían no gozlibo. Kiyólla? Gumra ói giyé de ítalla. Gumra maincóre honódin hotáye hédayot no de. Mor báiyain, kucíc goijjí, boóut kessú, boóut dhoilla bodhoilla buzái sailam. Duniyair mazé e Ruáingga zatir honó ekkán ettefak cokól añára no dekílam. Yátoke boholomor bútottu hoó, yátoke elómdaror bútottu hoó, yátoke dini elóm foijjé de inor bútottu, yá duniyabi elóm foijjé de inor bútottu. E tin zat, tin dhoilla maincór bútore honó zatottú uddá ki nái? Ettefak, iuniti hoóde e cokóllan koumor am fablike no dekér. Ei hísafe báiyain, Hattú moribólla mone hoó, duniyair mazé foranor lalos hár ekzon tú asé. Uggúa januarottú dó foranor lalos asé. Añára Rohingyattú foranor lalos hoó de yían nái. Kiyólla nizor akoloré nize decide gorí nofaredde gumrár torof giyói de ítolla. Bálai adde burairé añára forók gorí nofaredde ítolla. Toi bálai dehái de íba yó hóraf ói zargói, bálai dehái node de íba yó hóraf ói zargói. Kiyólla añára nizor sukór mazé ki asé de? Suké dekí de, suké dekí baade yó ibá gom óibo né, ibá hóraf óibo, yían nizoré nize báfi nofarir. Kiyólla añára 24 gónta bica kinar mazé mubtala de ítolla. Añára 24 góntar mazé 1 thiañ dile hári dóiya, 2 thiañ dile rui dóiya de ítolla. Añára otún foijjonto ujoto tái nofaijjum, zetún foijjonto nizor akoloré nize báfi sintiyaré sóiyi adde golotoré añára forók gorí nofari. Ei hísabe mor báiyain, hotá bicí lamba ói giyói. Añí honó buzái faridde hér bútore no. Añí zeddúr suké dekír ó bázi ól, koum ibáre zindigi gorí buzáiyaré hótbul otón sinái di nofaribá. Nizoré nizottú zodi cé hótbul otón siná nozar de óite gile ar zone honó sinái di nofare. Te hálot héndilla kemon mabala. Kiyólla maincé nizor nai háite decoré honódin forái nofare. Lekin Rohingya zatiye forái félaiye. Kiyólla Rohingya zati forái noforá tuáñra soó, aijja héillar bútoror góthona. Yar age uggúa Kanada loi giyói rijistar kemottu. Ehón uggúa aijja 8 tarikor mazé 28 femili loi zargói buli hoiyaré koumoré hondilla gumrá loi giyói. Añáráre hone gorér, añáráre hondilla divide gorí félaiye, añáráre koumoré otón hone sinito noder. Iín tuáñra añára báfito sailé lagoré Rohingya zati beggíne. Añára dháke aiyaré korifor mazé korifot beggíne buzí faijjum, añára nosol ba nosol duniyaittú hone mithaibolla sar, ar hone hók faibolla noder, ki duniyai añáráre bálai nozore sar, ki hórafi nozore sar. Ar ki añára ziyót táki híyanor mazé añáráre sára der, náki añáráre loi bizines gorér. Añára beggúne buzí faijjum báiyain. Toi hás gorí añí uán hoiyúm, ziín bair decór mazé asó, tuáñra zodi waki nizor hók dul otónoré sinot dóite gile ze foró kúlo. Ze foró kúlo, koumoré buzáibolla kucíc nogoijjó. Zedún bair decót giyó, hédune zodi cé nizor koumolla zodi dorot asé dóite gile, nizeyó asé de híbare ki goró, strong goró, nizor koum ek somajot, ekkánot, unityr mazé táki fare fán kucíc goró, buzáile noóibo de ar. Añára gas zendilla báñgile dorot gorí dhéñl báñgile fori zagói, héndilla añára gasór agat uçí añára koum héndilla fori giyói. Buijjó né? Kiyólla? Añáráre duniyaiye insán buli hoiyaré háiddo dileyó añáráre ze ekkán insáf asé, insáf yián añáráre gorí nodibó. Zar insáf tattú gorá foribó, goríto mone hoilé toi koum ibá to unityr mazé noóibo de dekór. Onoráttu zodi cé mone hoó, héndilla zibá niki ehón hók tuar nizor koumor izzotor janor bodola loibolla kucíc gorér, híbare tuáñra kissú taawun goró báiyain. Noóile eçé esára ar honó rasta nái. Ar rasta nái báiyain. Din bodin tuáñra muhálef gorér koumor bazaror mazé tuáñra dekór. Buijjó né? Toi kiyólla muhálef gorédde, hóraf adde gomoré forók gorí nofaredde ítolla. Duniyar mazé zedún dec boinné, edún dec iín hotá hoi hoiyaré, buzái buzáiyaré dec nóbone. Hotá ekbar buzáiye, duibar buzáiye, tinbaror mazé buzíyaré dec iín boinné de. Añárar koumoré ká 1942 lóti zulúm gorédde, añáráttu aij foijjonto 2022 sal foijjonto ká buzát táa foijjé. Take añára zodi uggúa unity, ettefak sokólor mazé decór baire asé de iín, decór bútore asé de iín, kempot asé de iín, zodi uggúa añára ek hotár mazé tái faittám, añárar bútore hotá salasali, añárar bútore divide, añárar bútore criticize, iín zodi cé no táito, cáyed añára olfo thaimor mazé añárar hók faitam, ar edún koum cíñça cíñça noóito. Kiyólla ekkán biccác adde, ekkán miyolónca insanottú táke. Hár uggúa insane sá duniyar mazé nizor duwá cúk gorí bát háibolla, izzotor zindigi guzaribólla. buijjó né? Te añárar bútore 24 gónta, 24 gónta na táki, 24 gónta, 24 gónta añárar bútore beizzoti. Toi añárattú keda nizoré nize báfe de, hon ham goille hondilla óibo de, hozone báfi fare. Ítalla hoóidde mor bái ain, mor bazi ó. Toi hotá bicí lamba ói giyói, hás gorí manúic uin no fosóri, zin elóm fori koumolla ham goríbo, manúic íne koumoré zodi buzáiyore ek unit taní no fare de óite gile, koum ibá aiccó de asé olfo mikká hom dóngco ódde, ainde zaiyóre beggín dóngco óibo de endilla ain kanda házar bái ain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú hotá ói golot óile maf gorí diba. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci cúkuriya bái ain. Añárar Hácim báiye ze hotá iín hoiyé, hotá iínoré duarai duaraiyóre fúna foré de endilla hotá hoiyé. Te añára zodi buzíbolla kucíc gorí de zodi óile, e bídiyo iínoré fottí zonottú eén gorí saá foribó, nizor oinno ekkán ham horos eriyóre, han diyóre, mon diyóre, fúniyóre, iín mozin amol gorá foribó. Acá gorí de fottí zone amol goríyum, amol goillé añára faida gorí faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor iyanor saiyó de iyanolla beci cúkuriya. Ar montú nai ene hóbor ókkol saité mone hoilé channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.